I ma niagatan ni halak Cina i. Dohot linggis sitio soara na pinasahatmuna tu hami raja ni hulahulamuna. Asa songon na tuatua ma dohonon amangboru. Asa itabo ma ingkau rata, pinuntit ma sian punsukna. Las ma rohanami na manjalo parboru na pinasahat. Mual tio dohot linggis sitio soara pinasahatmuna. Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Alani i raja amangboru, di dia ma hami hundul, asa iboto hami. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami, tulangnami. Andorang mangolu tu raja i tulang i, asa jumolo ma jo humanjot hami songon na binoan ni raja i tu hami angka pargellengonmuna. Pinasahat hamu tutu rajanami tulang na burju tu gogo dalannami on. Unang diboan hamu nangkaning songon pir, boras pir, songon na didok ni raja i do tutu, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinami saluhutna raja ni pargellengonmuna, tutu ma nang pangomoan, asa bagot ma na marhalto, dolok ma na robean. Horas ma hami tong tutu pargellengonmuna na manjalo songon parbue pir na pinasahatmuna i, sai tu gandana ma di hamu singkat ni na mangalean. Amangboru, tulang na burju ompung. Ai nangkaning digoit do au, bapa uda, molo annon rap manortor do dohot tulangku dohot bapakku, inna beremuna dohot borumuna rajanami. Tarsongon i nangkaning pangidoan ni pargellengon i. Boha di hamu tulangnami? Na gabe jala na uli do i amangboru, alai jolo husungkun ma jo saluhut.